Teutapi na lhée boh golongan manusia nyang geubenci lé Nabi. Na lhée boh golongan manusia nyang hana galak lé Nabi di saat mereka merayakan Maulid Nabi. Toh ureuëng nyan? Nyang peurtama, hana arti geutanyoe peugét Maulid, U. Hana arti geutanyoe peugét Maulid, Umi. Di saat lé geutanyoe na tajampu harta geutanyoe untuk tateubiet khanduri, siribée rupiah, harta nyan daripada harta hareuem. Nyoe hana guna. Walaupun kadang-kadang lé tapeugét rapat, lé geutanyoe na bungkulah 50 boh. Tetapi na roh péng nyan 5.000 rupiah, péng hareuem. Nyan banmandum 50 boh nyan hana habéh. Nyang keudua nyang hana galak Nabi, bila mana meusapat antara ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyoe Nabi walaupun geupeumeriah uroe lahé Nabi, Nabi teutap geulaknat bagi mereka. Malam nyoe beureh, ureuëng inong beda, ureuëng agam beda. Nyang luwa, luwa, nyang dalam, dalam. Nyang teungeut-teungeut, nyang teungak-ngak, teungak-ngak. Nyang keulhée, nyoe nyang le. Meunoe ho. Lheueh peugét panggong, lheueh peugét acara, lé geutanyoe tabalém diri geutanyoe sendiri deungon hana seumayang. Nyoe le, meunoe hana, insya Allah hana nyoe. Inoe hana, idéh lôn peugah. Idéh. Idéh lôn peugah, idéh. Lheueh tapeugét panggong dakwah, lheueh tahias teumpat, lheueh tapeugét teumpat bak jalan dan lain sebagainya, seumayang suboh gen. Hana soe seumayang. Deungon ho-ho deungon. Di ureuëng Aceh Abu, di ureuëng Aceh Umi, di saat agama nyoe ka diganggu, agama nyoe ka dibeucah beulah, teutap dong tu nyoe ureuëng Aceh. Nyoe ureuëng Aceh. Tapi nyang bèk peugah seumayang. Ladôm ureuëng ngon geugulam bak u ngon seumayang, geutém lam bak u. Cukôp bèk seumayang. Geupike watèe geurukuk lagèe rhot umpan 50 kilo di tikong. Nyan dum brat bak seumayang. Padahai hana. Ya, nyan lhèe boh nyan mi meutuwah. Bila na roh sia-sia malam nyoe geutanyoe peugöt dakwah. Sia-sia geutanyoe peugöt mulod bunoe uroe. Sia-sia geutanyoe tasantuni aneuk yatim. Sia-sia lé geutanyoe tabaca zikir barzanji. Maka mudah-mudahan umi sekalian, bak gampông geutanyoe, bak pemukiman geutanyoe, dalam masjid nyoe, bèk na teujadi nyang lhèe boh hal.